print media ni representative rona pai play hamza maya pare ini sing press meet ngo nero ni beskan ngo sing kok site na nai sini again so je kabang ma social media electronic media print media rogo sini again allegation khai to man na sing clarification khai ne oi lawo sana ni musugo sini brong gana em komon koloi cosmovision program o kabang ma community ni leader rogno jora roi kok salai mani jora o masa musuh koekjon borok rok kok masaya nei tasari hunda unoi boni against je kaisa community ni against te kaisa community ni walai rona ni nai mani no sing clarification khairi no musugo adino bubagrani health condition leke hamya nero jotun saimano oro jara media thangnai ro bubagrana apro dui bar treatment ma khaitong aro bisingon boni bp play law apro 90/50 ge o jorawo chini bubagra chino barbar chawo chini program ni time no kisa less khaidi ani health condition lei hanya hai hini chini bubagra chino sasa ge chini hodani je okra phaini ro ojama phaini rai phaini borokno chung request khai chung saba borokno nang kok ta sari ni homanai chung homaya chini hodani okra ro no chung request khai apro nini hoda okra thung rai thung nini kas kong thung narai thung chung borokno jo to no se request khai wa dino tini ajorawo chini honorable em komol kolai bo program conduct khai mani bagai hoito bono sajaliya কিন্তু bubagrani condition no busung ma busilai ne जों apro borokno community ni je sip phainai rono sara gaya je bubagrani condition haya hono जों khawai si boni o bisi indo kaisa room tongmani wasi dr sk deborma dr kahamno jomatiano toi phewisi treatment khailaisi aro si nene amorok charoi ma tongai bobu chini do phano hamjak mani bagai dofani je okra rok society ni je okra rok ni beskango kok thaisa thaini chani musukmani bagai bo kosto untu tei phano ajorawo bo soijo khai to pha so siang bubagra no sa bubagra dini ni health condition haike nang simi sasili bad baki community ni chief rok no olo phano jora laisina hai hani homani jora apano bo soijo khai to haje sino hamjak mani bagai do phano hamjak mani bagai do phano message ronani musukmani bagai bo adino soijo khai to inge o jorawo sini borom gana em komon kolai ni again je allegation phaimani kaisa community ni khilaf sini ta borom gana rajesh tripura em tongo sini devji tripura tongo जों जतोनो थांसा sini dauni mes tongo जों जतो थांसा kaisa community ni against te kaisa community ni against जों kok salaiwani bangoi aro thangmani ya जों kothalaioi bahai ke जों yok sama mano अमनो से जों थांलायनो नि नाय दं सालायो नि नाय दं जिनि लामा बुमा हाय के थांके जों बसकांगो yok sama manai bubagrani ojama bahai hनै सालायो नि जरास जदिও आ जरावो कुनु borok rok boroni jib no kok saraya rok ni दुख ngui tong khai ke जों nakar chano aroni program ni je conduct khaimani go time limit domani go hoito live teisa sani musumani bagai bukhani kokno hoito jora maliani bangoi dukhong jakhana जों bahai ni jora maliani bangoi dukho prokash khaidu teibo 2 number hinke chini against kabangma teibo social media print media ro khaimani chini dauni mes chini brom kana deputy cm boni against sakri ro thani go nini rangna yomu khai ro hinje allegation khai ani against haine kono khroksai engineer no favor khai boroni durniti no Honani bagai de kaisa transfer khai sini daily obizan no tei rang collection khailai hai rohi je allegation khaimen motu tele baseless borni kuno base gri chung tongle oro jaga kuno proof tong khangke chini against jodi si proof tong khangke phunu phadi bo munai so no proof khaine honani oro chung rang collection khai hnei boro jaga ma hona contract ni thani chung rang na hnei chini ti pramo thani bo borok na जोंनो फुनु फायदे जों बने अगेंस्ट एक्शन आना इवेंट आनी अगेंस्ट जोंखे बोनरो प्रूफ रदि आंबो पार्टी नि सस्पेंड नै चिनि दैबो अक्रा रक दङ पार्टी प्रेसिडेंट दङ महाराजा दङ
tak sini honorable deputy CM ni against bu jodi si borang nawi chakri na kha ke pro ro phedi baron toi phedi bo munisho chakri na thani rang marukha apro chung boni against bu action na janai chini bubagra je babe durniti mukto chini ti prasano thancha khlaiwi buskang agoro ne nai tongmani jora je babe tabok chung thancha ni ya presewi ta agok tongmani jora koyekjon borok sudu politics no chimisis borok wanchogo je buskango chung bahike agonai bono wanchoya boni against kok sanai ha ani against kok sanai ha chini joto khorspasi badolia chino walai ro nani benai chini em tongnai ro bai chini deputy CM and deputy CM bai ani oma haike je babe social media wo troll khai tongmani bo totally baseless mo dala je agotola base newspaper nokhanai ro no bo poito sawani ko ya bosini ti prasad thancha mani no sakani nai mani chi agotola ni base je newspaper ne khai tongmani lagator chini again chui tongmani totally chini thancha no subaiwe buskango urumuru khai ro nani bagai si sui engke ang nirono omon sana ni musu je oma hairo no sarat tripura chini ti prasar no omon koina ni musu oma hai baseless news ro nini je chini again chui tongmani ro totally dalar poito sajane ko ya tei buseng phaini chalo chini do phani bangoi samung kahang tangnani porikolpona nawi agok tongo chini sobano buseng rago ni bangai miro joto no nuk tongo greta tipale ni movement tawak tuluk ma rag moi tongmani no miro joto no saimano mi afro chini TWF ni je bike rally sara bharat bochho ni kuno political party BJP Congress CPM mo hai party kotor oksachi bike rally khaime khobri ro kintu chini tipramo thani TWF bike rally khai phunuka nge sung omo thanchani mare chini greta tiprale ni choba tei buragoi tongmani bangai sungno tei bu chini again cho bai tabo basai tong nge bono sung busilai ni nangnai nge ani ulo kok sanai chini yang borom grang MDC bu tongo nini borom grang em Rajesh Tripura tongo chini deputy CM tongo bo deputy CM pai thabo kok sanai chini deputy Tripura bo kok thaisan thaini press media wo sai khanarnai je 15 tarik ni gotna je azora wo chini borom grang email em komal kolo ni again je kok samani ro tebi sai khanar jotono from